chwng oro tini Poschim Tomakari, tei para hwnkhe Sasnong ward, tamo chini para Risakupur Mohan Das para o chwng tini oro khlaijak, khub chukya. Chini Tiprasa to phaino chwng chukya mangno. Aboni bising phano chwng oro tini chubachu hwnwi tini khlaijak oro. Omo chwng o kisa chukya ni bagwi chwng oro YTF ni bwkhak chwng oro kisa. Je mansak je chwng oro kisa chubachu hwnwi chwng oro khlaijak. Belai no hambai chini social media no. Tini chwng belai kheno kha khamsamani kok, tamoni bagwi hwnkha hwnkhe nukhung yakarwi thangjak chini takhuk okra, tei bini oro sajla maknwi tei bwsajwk masa tongo. Belai kheno kwrwi nukhungni borok, aboni bagwi chwng tini khnama logi logi chwng kha tongthokya wngwi chwng ma phaikha. Chini program tongmani chini YTF Foundation Day, for Foundation Day tini. Obono rwksawi no chwng tini yango bo kwbangma jaga o chwng chamung nwngmung chubachu khaimani bisingo tini khnama logi logi chwng tini phaijak. Belai kheno hambai ma rio chini TTAADC EM tei minister no bo borok bo chubachu kisa khlaimani bagwi. Tei chwng joto youth rok oro kha kaham hai khe bo khoroksa khoroknwi chubamani bagwi chwng joto oro tongnai mani paiphlaiya hambai. Tei omo hai kheno chwng chubachu khlaina nango. Chwng bwskango tamo khlaiman bongni family ni bagwi chwng omo uansuknai. Cherai borok borokni bobisot tongo, borok porina nango, obono bo chwng chaitoknai. Chwng oboni bagwi bo salainai. Bwskango borokno bahai khe standard khlai bongni life no bo chwng khairwnai. Obono chwng chaitoknani bagwi chwng joto ready tongo. Puilani simi paithak jora chwng ready tongnai, chini bubagrani ridimung bai, chini bubagrani naimung bai, chini Tiprasarokno chwng bahai khe tisanani. Obono chini naimung, chini YTF.